Ehi, fai una faccia buona bella, non mi fai... ...dai, dai, dai... Oh, che disto mi è a turisti! E li te viene bambiare! Ehi, fai... Ehi, fai... Ehi, fai... Ehi, fai... Ehi, fai... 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 Non lo mai fai! Non lo mai fai! Alessio! Dai, sono salito! Solo così! Dai, dai... Dai, dai... Dai, Bruna è il tuo migliore amico! Come così, dai! Alessio! Pazzo! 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 Vai... Vai... Pazzo! Pazzo!